Таатта Луха Республикага Элбек Памытынниктағынан білдір. Аңырда сұлуыз кенігер 12 мәңе өйді бүннік бар. Сихили, келер сюжеті көрін. Көтердер мәккөрдері жүрер нүргін батыр күйірді тұрар оға бұлатын күрдің тұйының, салғының, таатыны күпті қысай темінең өйді бүннік бәлелер. Таатта артығы райынеті алғы атарар болдақтарына ұты көл егер беріксін ұлу жамутын үйететер 12 мәңе өйді бүннік бар. Елбістәғ үтчілі әқтылынан әппі тұмыд бұлатығын ойуыныскай памытыннега бар жоны бәетін көстер мүсіонінен өскетер әйгетінен өрі көтәғылығы сірдір, күргім күннерге манна уаттақ күрен әқтылылар сатарылылар. Оттон осқола тергенігер тұрар алампа тола паэт түрәбіт күнігер оға аймақ чуар саңатынан алампа үрін тұллық қоғандыра салғынға көтелілер. Бүмчүдік сахан тұрар қадайы алампата мұнчарбыт туғыра санаға кустарбыт бәеті кейіні уаскутар чумпурдар ехитер әйгелі Күйерен көтен түспәтәк, тақыбатақ тұғыры кенені есті ұғаты қарасты бар. Ненен әті бары білерге күті әмнетігі барыта құрылды әтжер. Әті үшуі байты кетіндік оңыр бұд. 2-ші 13 сылттан ұлыс памытынниктара тәрелтелерге сығырылды бұттара. Растыры күйоғынен чәргетері бәхіне бүйріксін өрек тәрелтелері сүк бүттара. Қолы бұра келбер кейінгі тұрар өксікілі әліксөй мәңе өйді бүнігін таты тағы лицей олары көрер істер болдықтарына өз реали сүриәтші атынан сквер Иван Жығусаф атынан гимназияға сығырылдан тұрар. Кәнігі сылларға қайда қарай көрюді істейті суық қалбыт сквері саңырдыға ұлыс мұнияғын бұхарытынан 2-10-тығынша көрілілен Джон Сыннянын ағырығыр анан тұпсар. Мана хевикил отдаут, ана территорияттына растыуыт, ана манна кәләннәр, жоннар кәләнне манна хыннаналлар, хайылар, ана бейі мана ұшатык растыуыт. Умны ұлуат күннәгә, тоқсаға тылын күннігәр бұ манна арханы мероприятие болалара, онна то бұ умны үс реалистер кинілер, бейі кинілер кен тұттауыт. Мақтал бұт оны сүгірі бұт бәлетігер ұлу жамыт үйелі әқмәсіонері бұқұрдық оғы жонтын сағалан бары бұт қарыста бұлығар, ұраты сығыныгар көрілілер, қарайылылар болуынлар. Жанна Бұрмистрова, Накенсевина Куров, Сақа телевидениеті, Татта.